pea kõike meie igapäevaelus, alates joogiveest kuni nutiseadmete, rõivaste ja kütuseni välja võib pidada suuresti keemiatööstuse saavutusteks. Keemiatehnoloogia üks ambitsioonikamaid eesmärke on luua tehnoloogiaid, mis võimaldavad vähendada loodusvarade tarbimist, jäätmeteket ja keskkonnakoormust. Seoses sellega võetakse kasutusele rohelise keemia printsiipe ja taastuvaid energiaallikaid. Keemiatehnoloogia õppekava Viruma Kolledžis annab põhjalikud teadmised anorgaanilistest ja orgaanilistest ainetest, kütustest ja nende töötlemise tehnoloogiatest ning keemiatööstuse tööprotsessidest. Õppede osaks on praktika Eesti suurimate keemiatööstusettevõtete juures, kus tippspetsialistide juhendamisel omandatakse kogemused nii laborandi, keemiaprotsesside operaatori kui ka keskastme juhi ülesannete täitmisel. Õppekava läbinutel on võimalik jätkata õpinguid magistriõppe erialal jätkusuutlikud keemiatehnoloogiad, mis keskendub keemiatehnoloogiaid hõlmamate jätkusuutlike muudatuste rakendamisele. Keemiatehnoloogiat on võimalik õppida nii päeva kui ka sessiooni õppes. Keemiatööstuse kiirareng on tekitanud kütuse ja keemiatehnoloogia valdkonnas vajaduse kõrgemalt haritud spetsialistide ja arendajate järele. Tule õppima keemiatehnoloogiat ning taga endale põnev ja võimaluste rohke tulevik.